Onro kanjana iya uleng malebbie naseng Puang Allah Ta'ala, iya uleng Rajab. Napaseki Puang Allah Ta'ala ri lalenna ayana makkeda, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Aja lalo gaga mugau bawangngi alemu ri lalenna ulengnge. Bettuanna aja nai passia-sia iyaro uleng malebbie, wettu mabbarakkae, aja nai passia-sia. Ya. Jadi, manfaatkan dengan baik, karena dalam beberapa penjelasan to panritata, makkeda iye ulengnge, iya, de tu napada engkena pakkassewatta nennia ri saliwenna iye ulengnge. Ya, sisalai. Appalang engkai rilolongeng, pakkasuwiyang engkai ripapole ri lalenna iye uleng Rajab, sibawa uleng-uleng laingnge. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena limpahan nikmat, karunia, sehingga pada kesempatan malam ini kita baru saja menunaikan kewajiban salat maghrib kita secara berjamaah. Dan insya Allah, waktu ini tentu sangat berberkah oleh karena dua antara waktu salat kita ingin mengisinya dengan ta'lim, ya, atau dengan mendengarkan, ya, tausiah, pengajian yang insya Allah luar biasa pahala yang diberikan oleh Allah dengan duduk di suatu majelis, ya, yaitu majelis ilmu. Tak lupa pula kita kirimkan salawat serta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri teladan, contoh terbaik untuk kita. Demikian juga Nabi yang menjadi harapan kita bersama atas syafaatnya kelak nanti di akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa bersalawat kepada beliau, terlebih-lebih di waktu yang khusus sangat dianjurkan oleh Nabi untuk bersalawat kepadanya, yaitu, ya, malam Jumat dan hari Jumat. Jamaah Maghrib, sininna tomatoa malebbikeng, enrengnge silessureng malebbikeng engkae hadere. Tidak terasa perjalanan waktu mengantarkan kita pada malam ini sudah masuk 12 Rajab. Ya. Tadi siang 11 Rajab, dan dengan masuknya waktu maghrib malam ini, ya, tamani 12 ompona Rajab. Di bulan Rajab ini ada doa yang dianjurkan kita baca, yaitu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighni Ramadan." Ya, itu untuk versi pribadi. Ya. Iya namua narekko idi pandui, idi pimpingi doangnge, ya, tania aleta bawang yello doangeng, tapi sininna jamaae. Maka digantilah kata gantinya, dalam bahasa Arab disebut domir, menjadi Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Yelloi ri Fuang Allah Ta'ala barakka'na pallebbirenna iye uleng, uleng Rajab. Nennia yelloi to ri Fuang Allah Ta'ala, Puang, tapabbarakkai rikkeng. Ya, yaitu bulan Sya'ban. Ya, de'pa natama ulengnge, yelloni barakka'na Sya'ban. Itu karena di bulan Rajab dan Sya'ban ini, ya, ada rahasia fadilah di dalamnya. Nah, terlebih yang ketiga, yang kita mohon kepada Allah, "Wa ballighna Ramadan." Tapalettuki Fuang ri lalenna uleng Ramalang. Yelloi alampereng umuru'e ri Fuang Allah Ta'ala untuk iratte uleng Ramalang. Ya. Dan di situlah bulan yang paling mulia. Mancaji ritu sayyidus syuhur, pangulunna ulengnge, iyanaritu uleng Ramalang. Ya, mudah-mudahan dengan doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, ya, ilolongenni barakka'na Rajab, ilolongeng toni barakka'na uleng Sya'ban, uleng mangoloe, nennia to pada siruntu memeng ri lalenna uleng kaminang malebbi'e, iyanaritu uleng Ramalang, insyaallah. Ya, amin. Ya. Magi ro nayello ri Fuang Allah Ta'ala barakka'na iye ulengnge, uleng Sya'ban, Rajab. Nasaba tamai ritu seddi uleng, uleng malebbi. Ya, engkae narampe Fuang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e. Ya. Dalam surah At-Taubah ayat 36 itu najelaskan Fuang Allah Ta'ala ri makkedana ritu, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatasy syuhuri 'indallah itsna asyara syahra." Ya. Majeppu rekengenna ulengnge ri lalenna sedde tau ri sesena Puang Allah Ta'ala, itsna asyar, 12. Ya. Itsna asyara syahran, 12 uleng. Ya. Makkutoparo pemeng narampe Nabitta ri lalenna haddese'na. Ya. Yang engkae narampe Pangulutta Abu Bakrah. Ya. Makkeda iyaro sitaungnge as-sana itsna asyara syahra. Sitaungnge ritu 12 uleng. Pole ri 12 uleng, makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, minha arba'atun hurum. Ya, dari 12 bulan itu ada empat bulan mulia, bulan haram. Ya. Napannessani Nabitta ri lalenna haddese'na nangnge makkeda, salasun mutawaliyat, engka tellu sideppe-deppe. Ya. Kemudian ada satu yang tersendiri. Yang berdekatan itu, empat bulan itu adalah, ya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Nah, itu berdekatan itu tiga bulan. Ya, bulan mulia. Nah, kemudian Rajab, nah, itu di antara Jumadil Tsani, kemudian Sya'ban. Nah, uleng Rajab. Jadi, malebbi tu iye uletta iye makkokkoe, iye, uleng Sya'ban. Iyanatu nayello barakkana. Mudah-mudahan de tu engka bawang ri lalenna uleng malebbi'e, de naipalabo manengngi narekko pale idapi uleng Sya'ban. Sangadinna ritu pada lolongekki barakka'na iye uleng, uleng Rajab. Ya. Nah, apa kemuliaan di dalam bulan Rajab ini sebagai bulan haram secara umum? Ya, narekko makkedai Puang Allah Ta'ala, ya, istilah haram, misalnya Baital Haram, ya, Mekah Madinah, nah, itu masero malebbi tu onroangnge yonroi makkasiwiang. Syahrun atau asyhurun hurum, uleng malebbi, uleng haram, berarti masero malebbi to ritu wettu yonroi makkasiwiang. Onro kanjana ye uleng malebbi e naseng Puang Allah Ta'ala, ya, uleng Rajab. Napaseki Puang Allah Ta'ala ri lalenna ayana makkeda, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Aja lalo gaga mugau bawangngi alemu ri lalenna ulengnge. Bettuanna aja nai ipassia-sia iyaro uleng malebbi e, wettu mabarakka e, aja nai ipassia-sia. Ya. Jadi manfaatkan dengan baik, karena dalam beberapa penjelasan to panritata makkeda iye ulengnge, iya, de tu nafada engkena pakkassewatta nania ri saliwenna iye ulengnge. Ya, sisalai. Appalang engkai rilolongeng, pakkasuwiyang engkai ripapole ri lalenna iye uleng Rajab, sibawa uleng-uleng laingnge. Ya, yang di luar bulan mulia tadi. Ya, appa e uleng. Nah, jadi kan bulan Ramadan manessa makkeda pangulunna ulengnge. Ri saliwenna Ramalang, iye appa e uleng malebbi naseng Puang Allah Ta'ala. Ya, yang dijelaskan tadi oleh Nabi bahwa ini, ya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kemudian, ya, Rajab. Ya, perasaan de seddinna maitta purana irampe-rampe iye uleng Rajab e. Ya, makkulisi memang. Ya. Iya manne wengngerangngi makkeda, maga pale ega pallebbirenna iye ulengnge, he? Iya. Natalipongi mana salah seddi pengurus masigi ko Carawali makkeda, akko loki masigi, Ustaz, tarampe-rampe si pallebbirenna Rajab. Ya, maka pada saat itu makkedaka, wah, cedde ni yallupai makkeda, we, malebbi pale ulengnge iye. Nasuro mani tauwe rampe-rampe pallebbirenna, narekko to mabbicara atau maccarama nappa ingerang. Ya, maka di situ memang kita kadang lupa. Ya, jadi ustaz itu parellu toi paringerangi. Apa maderri itu takkalupa. Ya. Jadi namanya manusia. Ya, al-insan. Itu sangat dekat dengan sifatnya nasiya, yaitu pelupa. Wah, subhanallah. Parellu iyero tattaneng okko lalenna iyero atitta makkeda, agi-agi deceng ipapole ri lalenna iye ulengnge, uleng malebbi iye, itu beda pahalanya dengan waktu yang lain. Ya, itu supaya kita termotivasi. Ya, termotivasi ki. Ya, karena itu bedanya derajat amalan orang yang berilmu, yang mengetahui dengan yang tidak mengetahui itu jauh. Iya, jauh sekali. Ya. Makanya kalau kita tidak tahu bahwa, oh, di bulan Rajab ini derajat ibadah itu pahalana, appalanna iyaro pakkasiwiangngi matanre, akko de naisadariwi, itu beda ketika kita menyadari bahwa ini luar biasa pahalanya. Ya, beda ketika kita memiliki ilmunya. Jadi tu derajatna yasengnge ibadah, ya, matanre engkana narekko, ya, engka paddissengetta ri tujunna iyaro ibadae, ya, ibanding de nairisseng. Ya, makanya perlu senantiasa diingatkan kita tentang fadilah suatu amal supaya yakin dalam hati. Ya, alebbirenna sekaligus termotivasi ki, jangan ketinggalan untuk, ya, beribadah. Ya. Itu biasa narampe gurutta makkeda. Itu ko to makki paddissengeng. Ya. Tinro-tinrona bawang malebbi ibanding pakkasiwianna tau de gaga paddissengenna. Nah, itu bayangan perbandingan bahwa dengan ilmu itu mengangkat derajat, ya, amalan kita. Ya. Ya, alhamdulillah, ini bulan Rajab itu hampir ini seddingi kembali berulang lagi. Ya. Sehingga dengan demikian, narekko engka makkuling yero seddi uleng, ya, maka secara otomatis makkeda labbe situ sitaung wettutta. Ya, labbe si. Nah, ini yang perlu senantiasa kita diingatkan ini terkait dengan waktu. Iya. Bahwa itu, waktu itu senantiasa berjalan. De napaja jokka. Ya, simata nasalaiki wettue. Akko itangnga ijangnge. Ya. Iyapa naleppang itu jarunna, narekko lobe. Ayaseng lobe. Ya, bahasa Inggris. Madodongi baterainya, lobet. Singkatanna low battery. Bahasa Ogi makkada lobe. Ya. Manre sanggara anggotae nakkatenningi na cagompe maka naseng, oh, sanggara lobe naseng. Sanggara lobe. Ya, mancaji istilah nih. Ya, jadi waktu itu tidak berhenti, jalan terus. Nah, sehingga di bulan Rajab ini dan sebentar lagi kita akan memasuki bulan Sya'ban, bulan Ramadan, hampir tidak terasa. Alhamdulillah, ramalassi. Ya. Apalagi pada tapala maneng tu makkeda, "Ini tanggal kelahiran saya." Upanna iyaro nadapi tanggale'e, yakekki makkeda situngeng-tungenna. Ya, pene tattambai, ya, wettu pura ipaccappue. Ya. Jadi yang bertambah itu adalah waktu yang sudah kita habiskan. Jumlana iyaro wettu puraina ipaccappu tattamba. Ya, ko ulang tahun tauwe, yang bertambah itu yang habis. Jadi yang bertambah itu yang habis. Siagani wettu tapaccappu, tambah cokkodo. Ya, 35 taung, cappu. Nadapi tau pemeng, 36 taung cappu. Jadi setiap pergantian tahun, tanggal, ya, kelahiran kita, maka yang bertambah itu yang sudah habis. Ya, waktu yang dihabiskan bertambah. Yang berkurang itu waktu yang masih ada, yang tersisa. Ya. Yang bertambah yang habis, yang berkurang yang tersisa. Nah, ini kadang-kadang kita merenung, "Ya Allah, ini umur 35 tahun ini, ya, itu, ya, nappai itu melo mappammula makanja karakter kedewasaannya, 35 tahun, 40. 35 tahun umur kita, kalau kita berdasarkan umur Nabi, upanna na 35 taung umuru'ta, makkeda maegammani tu purai paccappu, nennia wettu engkai mupa tassesa. Ya. Apalagi narekko 40-ni taung umuru'ta. Makkeda naliwenni tawaduanna iyaro wettutta monro ri lino pura ripaccappu. Ya, tinggal sepertiga terakhir. Ya, dengan umur 60 tahun, ko 40-ni taung umuru'e, ya, kada 20 mani tu taung, tajeng-tajeng. Itu pun kalau kita sampai pada umur standar umur Nabi, baina sittin ila sab'in, pallawangenna 60, 70 taung. Iya manaha narekko nakennaki diskon umur, de' naidapi 60 taung umurutta tau mate. Ya. Alhamdulillah kalau ada bonus. Nah, 63 tahun itu maddekenni, hai, sitaunni bonusku. 64 tahun umur, ta 2 tahunni bonusku. Sampai umur 70 tahun, alhamdulillah. Meloni itu 10 tahun bonusta ri lino. Ya. Di umur 40 tahun, ada mi doa khusus najarkan Nabi kepada kita. Ya, itu apa, Puang Allah Ta'ala engka paddoangeng iyaro ribaca narekko 40-ni taung umuru'na tauwe. Aga meniro naillau? Ya, nailloi ri Puang Allah Ta'ala macca simata sukkuru. Ya. Ini dua kali terulang di dalam Al-Quran, surah Al-Ahqaf dengan surah An-Naml. Ya. Surah An-Naml, Nabi Sulaiman, ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fatabassama dahikan." Ya, jadi Sulaiman itu tersenyum sampai tertawa. Min qauliha, nengkalingai bicaranna bere-berewe. Ya, jadi itu kelebihanna pangulutta Nabi Sulaiman, mampu mendengar bahkan memahami bahasa hewan. Napahang iyaro bahasana bere-berewe. Makkedai iyaro bere-berewe pada ayat sebelumnya, "Ya ayyuhan namal, sininna bere-berewe, udkhulu masakinakum." Sikako, tama ku lalenna onrommu. Ya, saranna, ya. Suro tama, nasuro tama sibawanna ko lalenna saranna. Ya, apa melo ilalo Nabi Sulaiman sibawa tentarana, ya, nalejja ammaki naseng, de nasedding. Ya, diinjak tanpa disadari oleh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nengkalingai bicaranna bere-berewe, lalu kemudian dia tersenyum, bahkan tertawa. Naulli tama anggotana bere-berewe. Lalu kemudian Koni ro monro makkeda Nabi Sulaiman, "Rabbi auzi'ni." Eh, Puang, anugerahkan kepadaku an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Untuk simata sukkuru pole ri pappinyameng engkae tawerekka. Wa ala walidayya, nennia, ya, engkae tawereng ri tau pajajiakku. Wa an a'mala salihan tardah, nennia tatulukki Puang untuk papole, ya, amala, ya, engkae ritu tapurio. Ya, jadi itu doa ketika kita sudah setengah umur Nabi, apalagi 40 tahun, ya, yelloi macca sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Yelloi apatiroanna Puang Allah Ta'ala untuk makanja amalata, ibadata. Ya. Ya, karena orang yang cerdas itu ketika waktu berlalu, apalagi umurta makkeda 40 tahun, maka yang terbayang itu tau pemeng. Ya, sikkui mani kira-kira umuruku e. Tau pemeng, sikkui. Ya, maka kita semakin membayangkan bagaimana nasib kita kelak nanti di akhirat. Ya, narekko jajini bolata okko lino, ya, ebbusiki bola makanja e ko akhirat. Ya. Jadi ko lino ye, ko engka melo ijokkai onroang, kan tomita laleng jolo. Tiga yola na tu telettu. Jadi tujuan kita semua berjalan ke akhirat. Tomelo maneng salama. Maka dalam hidup di dunia ini, tomelo mi sappa, mabbaja-baja laleng, naweddikki lettu ri, ya, onroang iya namasei Puang Allah Ta'ala. Ya, suruga pamasena, insyaallah. To baja-baja laleng. Itu yang harus kita pikirkan ke depan. Semakin berkurangnya kesempatan untuk hidup di dunia ini, ya, magero matu modele'na bolaku Sri Munri. Jajini bolata ko lino, ya, maka pikirkan tempat kita yang terbaik kelak nanti di akhirat. Ya. Maccaki sukkuru, ya, makanja pakkasiwiatta. Tidak cukup, de napuas ipenedditta narekko ibadah-ibadah mahdah semata. Ya, yangga e makkeda narekko iya tomi parellui ujama, dipasedding, maka lakukanlah berbagai amalan-amalan sunnah yang lain. Ya. Iye pokok sitongenna ri lalenna atau tongetta ri lino iye untuk bangungi laletta, bangungi onrotta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, kuncinya ri lalenna atau tongetta ri lino iye, allalengetta pole ri bolata lao ri masigi. Ya. Iye. Jadi, ko meloki baja-bajai laletta tama suruga, koni monro pallawangenna bolata sibawa masigi okko lino. Kita harus pahami bahwa masjid di muka bumi ini itu adalah Raudatul Jannah, ya, tamanna suruga. Jadi, masigi e tamannya surga. Jadi, ko pole bolata simata lao ki ri masigi e, wettu sempajang to melo mabbere jama, ya, maka kita mabbaja-baja lalekki. Ya. Tama ri lalenna taman-taman surga, ya, untuk insya Allah mendapatkan surga yang sebenarnya di akhirat. Ya. Di simata rajiki lao mabbere jama. Iyanatu agguruanna lete ri ase'na jembatan Siratal Mustaqim, iyanatu allalengetta pole ri bolata lao ri masigi e. Ya, de'na cedde mi tu ujianna ko to melo lao ri masigi e. Mabbere jama. Iya, narekko tangnga essoi, mapella essoe, kuni tu monro. Iya. Kuni tu monro irasakan seddie jihad. Iya, untuk melo lao mabbere jama ri masigi e. Iya, bosiwi, tantangan to. Iya, mabela-bela bolata, na cedde mani wettu. Ya, pakai kendaraan ki. Ya. Makkegunani aga-aga engka yappunnai ko lino. Ipake ritu makkasiwiang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk itu duduk di majelis ta'lim atau majelis ilmu itu adalah jalan mudah untuk memperoleh surganya Allah. Ya. Seringlah kita mendengar hadisnya Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, ya, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi mola seddi laleng untuk lao ritu marengkalinga paddissengeng, pappangaja, Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Iya, nalomo-lomoiyaki Puang Allah Ta'ala laletta tama suruga. Ya. Nah, jadi pertama tadi, tabaja-bajai laletta pole ri bolata lao ri masigi itu adalah jalan latihan melewati jembatan untuk jembatan sirat untuk menuju surganya Allah, hadir di majelis ta'lim. Nah, termasuk ye ulengnge, rajae, malebbi. Nah, jadi di sinilah kita harus gigih terhadap suatu amalan, nasaba matanre pallebbirenna ritu decengnge ripapole ri lalenna. Nah, termasuk ini ri lalenna raja ye, ya, kita dianjurkan banyak-banyak berpuasa. Ya. Dalam hadis riwayat Abu Dawud, riwayat Imam Ahmad, itu makanya Nabitta, "Sum minal hurum," berpuasalah di bulan-bulan haram. Ya, berpuasalah di bulan-bulan haram. Tidak ada ketentuan makkeda sekian hari, ya, hari keberapa. Pokoknya pamegai puasata. Berarti ya semampu kita lah. Nah, Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, ya, makkeda itu panritata Imam Al-Ghazali, keutamaan puasa di dalam bulan Rajab, ya, sama dengan keutamaan apa, sama dengan waktu-waktu yang utama berpuasa dalam satu tahun, dalam satu bulan, dalam satu pekan. Ya. Sehingga degaga manessa makkeda hari kesekian atau hari apa, berapa hari. Ya, tegae esso, yarega siagang esso. Deto ga manessa. Makkedami tu panritata Imam Al-Ghazali, ya, sama dengan waktu yang utama dalam satu tahun itu. Ya, waktu yang utama dalam satu tahun itu bulan haram secara keseluruhan, malebbi ku to mappuasa. Aku yulle. Ya, siuleng. Oh, pada-pada Ramalang siuleng. Bisa saja. Ya, jadi malebbi i ri lalenna tassetaungnge yonri mappuasa, yang pertama adalah bulan haram. Apakah secara keseluruhan? Dalam satu bulan engka malebbi. Ya, engka malebbi, yaitu yaumul bid. Ya, hari-hari putih. Nah, ye mattungke uleng ye. Ko to melo mappuasa sunnah, mattungke uleng. Malebbi yero wettue. Kapan? Yaitu hari ke-13, 14, 15 setiap bulan. Nah, itu kanjana ko melliki tanggal yang ada tanggal hijriahnya. Ya, karena ko kiro monro berpatokan untuk papole ibadah. Ya, degaga yaseng makkeda sunnaki mappuasa tanggala 7 Februari, degaga. Iyami ko natuju iyaro esso-esso Senin, itu baru. Jadi pedoman beribadah kita itu adalah bulan Hijriah, bulan Hijriah. Iyanaro ko tanggal 13, 14, 15, itu hari putih namanya. Berpuasa ki di situ. Dalam satu bulan itu rutin 3 hari itu. Ri lalenna tassiminggue, esso malebbi e, ya, esso Senin sibawa esso Kamisi. Iyanaro narampe Pangulutta Imam Al-Ghazali makkeda, ya, fadilah keutamaan puasa di bulan Rajab ini, ya, sama ketika kita memilih hari yang utama dalam satu tahun, satu bulan, dan dalam satu pekan. Jadi, ko dalam satu tahun, weddingngi tembak-tembak ri lalenna Rajab ye, 13, 14, 15 Rajab. Itu memang afdal dalam satu bulan. Okko pasia ri lalenna uleng malebbi e, uleng Rajab, itu lebih mulia puasa kita dibanding hari putih pada bulan sebelumnya. Ya, Jumadil Awal misalnya. Ya. Atau memilih dalam satu pekan, makkeda wekka dua ka mappuasa ri lalenna siminggu e. Ufitte ni puasa Senin sibawa mappuasa sunna Kamisi. Okko lalenna uleng Rajab. Itu lebih tinggi pahalanya daripada puasa Senin Kamis di luar bulan Rajab. Atau makkedaki, taroi wanu, mappuasa Daud, tamana Rajab, 1 Rajab mappuasa na. 2 Rajab, disi. 3 Rajab puasa lagi. Iyaro maksudna Pangulutta Imam Al-Ghazali. Karena tidak ada ketetapan, tapi ikutilah waktu yang utama dalam, ya, tassiminggu e, tassiulengnge. Ya, ko to melo papole iro puasae. Iya. Ya. Kemudian di dalam bulan Rajab ini ada sebenarnya hadiah spesialna Nabitta itu terjadi di bulan Rajab. Itu hadiah spesialna Nabitta untuk idi umma'na dalam bulan Rajab itu adalah, ya, dalam peristiwa Isra Mi'raj. Ri wettu natarimana Puang Allah Ta'ala, Nabitta parenta papole sempajang lima wettue. Nah, ini. Ya. Kenapa ini jadi hadiah? Iya. Nasaba iyana sempajatta e paggoncinna decengnge lino ahera. Ya. Ako meloki mabbarakka atau tongetta ri lino, musti okkopi ri appogaukenna sempajangnge. Ya. Jadi, kalau mau hidupta berkah, itu harus kita perbaiki salatta untuk dunia. Ako meloki salama ri ahera, ya, perbaiki salat, nasaba sempajangnge paggoncinna suruga. Ya, paggoncinna suruga. Ya, siaga giginna yero goncinna suruga, siaga giginna? Lima. Lima giginna. Ya, aja nasippo. Ya, apa itu ko engka goncing? Ya, engka gigi-giginna, nasippo seddi, weh, siladdaki tu, de na melo cocok. De na melo cocok. Iya tona iye biasa irape makkeda nomor kontaknya kalau kita berkomunikasi dengan Allah, iya tona ro limae. Nah, yang lima itu, iyana sempajang lima wattutta. Iya. Iya. Aku ni ro monro. Cara komunikasi kita dengan Allah melalui dengan salat. Biasa narampe tomatoae kutuhe makkeda, asseddingenna atae na Puangnge, apa tu rilalenna sikiri e dalam ibadah. Dalam ibadah. Ya, jadi itulah yang banyak dijelaskan oleh ustaz kita, anre gurutta, narekko mamirajaki itu sempajang, sempajang. Iyanatu taroi namaka lebbi iye uleng Raja, nasaba hadiah utama pole ku Nabitta, natarima pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia natiwireng toni Nabitta, iyanatu hadiah sempajangnge yang menjadi kunci keberkahan dunia, paggoncinna tu surgana Puang Allah Ta'ala di akhirat. Saya sering sampaikan ini satu ayat, rimakkedani Puang Allah Ta'ala, "Walladzina kazzabu bi ayatina." Kan biasa engka tau makkutana, makkeda, "Magero resso ri monri ko engka tau maka labo misalnya, mabessa." Mabessa. Madeceng sipa'na ko padanna rupa tau, tapi de nassempajang. Ya, maka bisa menjadi jawaban bahwa iyana he ayatna Puang Allah Ta'ala. "Walladzina kazzabu bi ayatina." Ya. Wawang yareka tau engkai ritu pabbelle ayatna Puang Allah Ta'ala. "Wastakbaru anha." Bahkan, ya, nala kebanggaan. Dia mendustakan ayat Allah, tapi dia merasa biasa-biasa saja, tidak merasa bersalah. Nah, biasa engka tau makkeda, "Namuje de umassempajang, ko makanja mui sipa'ku." Apalagi napagguru toni sibawanna, "Namu de massempajang, ko makanja mui sipa'mu." Sipa' agai makanja? Akhlak yang mana yang dimaksud bagus? Kalau akhlak kita kepada manusia bagus, oke. Nasanjukki tauwe, napojiki tauwe. Tapi de to gaga guna-gunana sipa'ta makanja ko padatta rupa tau, sementara majai sipa'ta ko Puang Allah Ta'ala. Apa de naipapole parentana Puang Allah Ta'ala, de nassempajang. Jaji ko engka makkeda namu de to massempajang ko makanja mui sipa'ta, salama toki. Ya, wedding muki salama, ya. Tapi naulle kapang, selamat datang mi. Selamat datang. Ya. Kuncinya bahwa salat sebagai kunci surga, aku ini monro ri ayatna Puang Allah Ta'ala. Orang yang mendustakan ayat Allah. Ya. "Walladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha," bahkan dia bangga makkedai. Nah, iko siladde cuku-cuku, roko-roko, itaumi matu. Ya, niga meriolo tama suruga. Ya, itaumi naseng. Ya, dia bangga dengan ilmunya tapi tidak sholat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tufattahu lahum abwabus sama." Dena itimpakengngi babanna langi. Berarti keberkahan hidupnya tidak ada. Dena ya maseri Puang Allah Ta'ala. Itu di dunia. "Wala yadkhulunal jannah." Na detona ipatamai ri suruga. Aku ni kuncinna he. Sempajangnge mancaji paggoncinna suruga. Ko deto massempajang, la yadkhulunal jannah. Dena ipatamai ri lalenna suruga. Hatta gangkanna. Ya. Gangka maga dena tama suruga. Yalijal jamalu fi sammil khiyat. Gangka tamana pa ontae okko lalenna goro'na jarungnge. Nah. Engka mopa jarutta ko bolata, Ibu? Ai. Secara manual mupa garo ko mappatama pitteki ko jarungnge. Maderri lesse tu. Pakanjaki si, ditaroi amiccu. Biasa ditama, lesse. Magi na lesse? Biccu ladde guru na jarungnge. Tamapi ontae akko tu guru na jarungnge, nappa wedding tama suruga tau de' nassempajang. Weh, iye. Seandaina wedding makkada, namuje sempajammi. Karena kuncinya surga adalah salat. Benneng weddikki makkada, namu sempajammi pogau. Aja na to marongko so maega laingnge, misalnya. Misalnya. Iyanatu seddie, nasaba paggoncinna suruga. Ya. Tapi kan rukun Islam itu harus kita tunaikan. Pertama syahadat, salat, zakat. Ini butuh biaya ini zakat. Iya tomi tau mega waramparanna, wajib napessu sekke'na. Ako de' to na mega, assidakkaki ko macinnaki. Assidakkaki ko tanennengi waramparatta, de' mancaji bali resso ri monri. Assidakkaki ko meloki mabbarakka. Haji. Ya, de' to naisuroki pessu'i ongkoso' tammega makkada loki Jumpandang masigi loppoe massempajang de'. Ya, tellumi masigi parellu ipessu ongkoso' tammega untuk diperintahkan dalam agama dikunjungi. Iyamiro tellue masigi. De' marigaga pessu ongkoso' e mega untuk lettu koro. Bukan salatnya di Masjid Haram yang kita bayar. Tania sempajatta akko Masjid Nabawi Madinah yang nilainya 1.000 yang kita bayar. Cuma ongkoso'na mi lokoro. Itu memang diperintahkan kalau ada biayata, loki umrah, haji. Dan kalau bisa plus sampai ki di Masjid Al-Aqsa. Itu tiga masjid yang diperintahkan untuk dikunjungi. Maka Nabitta, "La tusyaddur rihal." Ya. Tidak diperintahkan untuk berkorban illa ala salasati masajid. Ya, kecuali pada tiga masjid. Ya. Iyamiro tellue naparentang agamata untuk berkorban ki hartata. Ya, tapi ibadah, bukan ibadahnya yang dibayar, tapi ONH-nya atau ongkos haji atau ongkos berangkat umrah. Ya. Maka kita akan salat beribadah di sana banding 1.000 di sini. Bahkan ko massempajang ki ko Masjid Haram, ya, 100.000 perbandingan ibadata kue. Nah, iyanaro sempajatta mancaji paggonci sitongenna ri lalenna atuo-tuongetta iye untuk lolongengngi ritu paggoncinna suruga, iye, resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iye. De' nametta to massempajang, iye, de' nametta. Tidak lama ini salat. Akko cappuni umuru'ta, pajani massempajang. Pajani. Ya. Tapi narekko de' to massempajang, iye, ri wettu cedde'e ri lino, manrasa-rasaki ri wettu de' gaga cappu'na. Resso ri monri. Ya, kemudian fadilahnya salat ini apa, luar biasa. Itu dua tellu ayatna Puang Allah Ta'ala, maka itu sempajatta pallollo dosa. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Jadi, de'na gaga deceng, cau madeceng itu appalanna sempajatta. Yuzhibnas sayyi'at. Mancaji pallollo dosa. Mancaji pallollo dosa. Jadi, appalang mega mancaji pallollo dosa. Manre wali-wali tu sempajangnge. Matanre appalanna, mancaji pallollo dosa toi. Ya, mari kita nikmati salat kita. Ya, bahkan kalau kita mau lama-lama dalam salat sunnah, aku ni monro melo inikmati baca-bacata. Itu kanjana ko tangnga benni, inikmati sempajangnge. De' naitaki bali bolae. Bahkan namu keluargata de' naseddikki. Kuni tu monro. Ya, kemesraan kita dengan Allah dalam salat itu di tengah malam. Ya, aslinna na tu ikhlas ko tangnga benni massempajangki. De' na parellu ke naita to. Iya mi narekko talai HP ta to massiara langsung. Allahu Akbar. Siara langsung massempajang. Wallahu a'lam, ikhlas ke yarega na de'. Akko makkoro kapang, lainnya katana. Melo i viral. Kira. Tapi orang yang rajin tahajud itu tidak viral di dunia, tapi dia akan dikenal oleh makhluk langit. Ikenal iko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Najagaiki sempajatta. Iya. Narenreki tama suruga, insyaallah. Saya kira cukup, Bapak Ibu. Ya, sedikit tentang gambaran fadilah di bulan Rajab ini. Kemudian yang intinya tadi di bulan Rajab ini kuniro monro itarima Pakkasiwiang sempajangnge mancaji paggoncinna salamakengnge lino ahera. Ya, mudah-mudahan juga insya Allah kita bertemu lagi di bulan Ramadan nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saya kira cukup, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Muslimin sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikian tadi penjelasan ulama yang disampaikan oleh Bapak Kiai Huda, Koperasi SPdI 6. Mudah-mudahan sampaikan manfaat kita semua dan kita Allah Ta'ala juga kita sadar. Kepada Bapak Babinsa Panitia dan jemaah sidang mengucapkan banyak terima kasih. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.